Wa't der út rits en weaze helle is, wat sil er him bekleie dat syn wits op 'e klaai stien hat? No altyd lit ik my troch it libbenswurdboek de leksems lêze fan de ierdske lemma's. Kweaze, modder, slyk. Preferearje ik de grûnsmaak fan stegers boppe priuwkes genot. Opstigings fan luchtichheid en de skytwize luchtjes fan potsierich fatsoen. Mij ik de moadebrigades, jokerparades, patrûljes fan floddermoraal en slaan yn dagen fan fleur in figuer. In rigel opskriuwe, dat kin iederien wol, mar dan om dan te sjen wat der oan dy rigel noch better kin en de muoite nimme om dêr ris in kear. It gean faak jierren oerhinne foardat it úteinlik te plak is. Ja, betiden wol. No ja, as je, foar my bist dan natuerlik, hè, toen ik yn, yn, wannear bin ik begûn mei dichtsjen? Yn 2002 of sa, ien. Ja, toen wiesto natuerlik ien fan de belangrykste skriuwende dichters yn Fryslân, toen al fansels. En toen kaamsto mei, mei Neigeraden it Noarden, wat ik noch altyd, hè, dyn, noch altyd wol dyn, tink ik, dyn bêste bundel fyn. Ik sels ek. Ik hie in hiele lange oanrin nedich om op dat punt te kommen en foaral dat nivo te kommen, technysk ek. Mei Neigeraden is dat foar it earst slagge. Ja, mar dat wie ek foar it earst datst tink ik dy troch ien of andere barriêre hinne brekke koest. Ik stean op Soensterdyk mei lege eagen, as soe der noch te winnen útsjoch yn. Gods loften ha de jarrebakken lege, de dichter oer it lân syn galle spuit. It noarden hat er lossnijd mei de herder en strakke bining knapt de tou nei tou. Oerjierrich heapak liet him iepenskuorre, mar út de klobben stode skimmel op. Behalve eigen reek yn grize wolken waait roppich each gjin himel yn 'e hals. Och, lit de tiid. Ik sil net ynhalearje, gjin simmer yn te heljen, gers hat west. Se sizze dat wa't smookt mei djippe halen oant dobbejaar fan leafde lizze wol. Healwoeksen laam bonkt it âlde skiep om molke en ik blaas fluitsjend âlde dampen út. Neigeraden it Noarden. Myn noch altyd bêste bondel. Is gjin ôfrekkening mei it ferline, dêr wurket it ferline noait oan mei. Mar alles is hjir wol beneamd, snoeihurd en op it ûnferdraachlike ôf. My hat it holpen om myn komôf ûnder eagen te sjen. En dêrnei bin ik frijer begûn te skriuwen. Wurdt it fjoereach fan de sinne. O twingt in hân de blauwe himel yn kou. It wetter en de wyn. Net dat de oarder roppe, de hege flecht oan lûden, lûden, lûden. Myn lân, myn lân, myn lân diert. Myn lân, myn lân, myn lân diert. Nea stjoere litte har it wetter en de wyn. Ut myn siel de hurde grûn. Myn lân, myn lân, myn lân wie en sil it bliuwe oant myn lêste gaal. It lân, it lân dêr't ik mei grizend hert nei taal. Myn lân, myn lân, myn lân, myn lân, dêr't ik mei grizend hert nei taal. Goeie, goeie, goeie. Hallo, hallo, hallo. Hallo. Hy docht it wer net. Hallo, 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 hallo. Hallo, ja. Goedemorgen allemaal, de vierde editie van de Pompster Rintocht. Wij gaan straks zometeen starten, maar voordat we gaan starten hebben we ja, Eppie Dam weer bereid gevonden. Want die is hier geboren in het Kolmerpomp. Die heeft speciaal voor ons thema, want dat is Rinnen troch de Tiid, een heel mooi gedicht gemaakt. Rinnen troch de tiid sjoch ik ferlerne bylden, skerper op it netflues fan behâld. En wit ik noch hoe't wy se dielden, sa splinterjong wie doe de wrâld. Rinnend troch de tiid hear ik ferlerne stimmen, helder op it klankboerd fan alear. En wit ik noch it liet fan immen dy't geande weer it lûd ferlear. Steefêst út deselde hoeke walste hja wyn oer golfplaten greiden, de ynwaaide weinhûzen fan graan en it kâld gniisde koalsied as in lêste bûssint fan de sinne. Fierste myn eagen tefolle leugens giene oer dit lân, it gewaaks de heechste foarm fan keunst wie, de geilens fan giel in klap yn it gesicht. Noch altyd fan earmoed de ploech yn âlde ohedens en weeën behurde, skreppe har de fuorgen fan fatsoen de hazzepadden del nei it ferdwynpunt. Aanst komt de nacht mei spatel en kûm en strykt oer de jierren har masker fan klaai, de groeden as krimpskuorren rekkenjend. Wannear bin ik bang, de hân oer it hert. Nou Jerre, ja leit it al klear. Nou, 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 nou. Ja. Dit is de earste. Ja, ja, ja. Hij is nog veel groter als ik toch. Ja, ja. Ja, hier is net in de gaten dat het Nee, nee, nee. standje bestaat. hè. En dat is zo'n formaat, mooi formaat. Maar dit is Nou, nou, nou. stofaanslag. Ja. Prachtig. Boorn op Oh, druk. kijk, wauw. Het papier. Dat verandert dus nog een beetje, wordt een beetje cremiger. Nou, Dan moet ik hem ook wel even vasthouden. ja, ja. Lastig, hè, boek vasthouden voor mij. Juist. En dan zit Justus dan eigenlijk even tekenen. Maar het zit, Jongen, wat een boekwerk. Nou, dit is met rug een autobiografie. Toch? autobiografie. En, Nou, prachtig. Heel Met brief, wel hoor. een, Ja. een betere pen hè, en dan regel je voor de volgende 100. Zonder mis is binnen de Pomsterpsalmen een autobiografie. En ek een nalatenskip. Dit is mijn erfenis om het leven na mij. Om meer na te litten als mijn eigen belastend verliezen en een ziekte die ik te vallen kriegen ha. Fysiek lever ik aardig in. Het is houden en keren om het letterlijk op voeten te houden. Mijn motoriek is miserabel. Correct als mijn eten, drinken en praten. Huntington is nog maar 30 jaar bekend in onze familie. Maar had het vanzelfs al volle lange west. Mijn opa had het jaren hoorn zonder dat iemand het wist. Hij moest er niet te vaak aan denken of anders ging er veel kapot. Viel ziekte onder Gods geschenk al was het wispelturig lot. Hij hield het liever op het laatste, zodat het nog verteerbaar wordt. Want zoveel is er niet te plaatsen met zwoerd en zenen op je bord. Of vond de hemel jou dan zondig? Dat gaat een vrije geest te ver. Die formuleert het kort en bondig. Jij bleek toevallig net die ster. Er is een macht aan schrik en beven en ieder hart heeft eigen pijn. Je moet jezelf ten beste geven, het zonlicht onder sterren zijn. Goeiedag. Hallo. Jij bent Eppie. Ja. Hallo, Ja, wat leuk om je, Hallo. wat leuk om je te treffen. En op de Ja. fiets nog wel. Nou, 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 nou. Leuk. Het lijkt heel wat. Nou ja, Fietsen maar gaat het beste nog. Maar Eppie, jij hebt dus die Pomster Psalmen, die draag je op aan mijn vader. Om wat hij heeft uitgedacht voor ons allemaal en wat hij heeft gedaan. Eppie heeft natuurlijk heel veel liturgieën ook geschreven. Cantates. En cantates, allemaal over het Oh. geloof. Maar en wat je vader altijd zei van... Hè, Alles, alles van, wat alles van boven komt van beneden. komt ja. van beneden. Je bent best veel met mijn vader bezig geweest, maar waarom, Ja, ik wat had deed hem al jou langer, dat? al langer, langer gevolgd natuurlijk. Ja, Via zijn boeken. ja, ja, Ik heb alles van hem gelezen natuurlijk. ja. Ik heb een tijd in Kolm gewoond. Waar het bootje lag van ons. Ik zat aan Ja. de overkant te vissen. Ja, Als 14-jarige puber. ja, ja. En dan dacht je, oh, daar gaat hij weer Ja, ja, met ja, zijn klopt. bootje. Ja, ja. Ja. Nee, dat, En hij dacht, daar zit hij weer. Dat is wel mooi, hè? Die Ja. onbekende jongen. Ja. ja, wel jammer dat ja. jullie elkaar nooit zo Nee. gesproken hebben toen. Je hebt hem nooit aangesproken. Nee, nee, nee. Ik was een beetje verlegen, denk ik. Ja, Dat ja. hoort een beetje bij dichters. Ja. En toen was zomaar overleden van wie hij alle boeken las. Een theoloog, om waar te wezen, omdat hij onderzoekend was. Die had dan wel wat uit te leggen. Dat heeft hij voor en na gedaan. Om op het einde slechts te zeggen: God dankt zichzelf aan ons bestaan. Schiep hij de mens dan niet van boven en bleek het eerder andersom? Zo kon je stoppen met geloven en brokkelde elk heiligdom. En toch wou hij de eerkroon dragen, die heil zag in de wetenschap. Weer antwoord zocht op nieuwe vragen. Geen boodschap aan de achterklap. Soe de Reidom hjir noch sitte? Wat tinkst? Nee, nee. Net elke fûgel heart lûd en bilje. Net elke fearren, hals en poester swier genôch om lucht te jaan, om lucht te jaan oan it ferswijde tsjuster fan de poelen. Dat yn it delgean fan de jûn in reidhin pufkes út syn koperen toeter blaasde en op har eilân fan ûnwettendheid de swan in gouden aai útbrette. Rôp de reidom, dan den dize om. Hoe heger de hoech nei de himel. Hoe djipper de smoech, de smoech fan it ûnlân om dea. Hoe djipper de smoech fan it ûnlân om dea. En de zwanen heb je ook al gezien, denk ik, hè? Geen hazen vandaag. Ik doe die wel even aan de kant. Het zorgt ervoor dat er geen vogels binnenkomen. En dit is... Ja. Ja. Zo. Doe dan. Ja, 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 wie weet. Ja. Nou, ik heb wat vormstudies gemaakt. Oh, ja. Ik denk, ja, hoe ziet zo'n Oh, ja, beest ja. er eigenlijk uit? Daar begint dat mee. Maar die poten, die vind ik dus echt Ja. geweldig. En ik kan echt in dat riet klimmen en dan doet hij helemaal zo dit. Hè? En ik Paalhouding. grijpt ook echt zo. Ja, en die paalhouding, en dat zei jij. Maar daar kan ik dan niet zo gek veel mee. Ja, dit boek, jongens, dit is echt... Ik denk daar elke dag aan, hè. Als ik mijn schilderijen zie. Ik heb die kraai daar ook even neergezet, speciaal. Ja, ja, ja. En dan heb jij dat gedicht daarbij gemaakt. Ja, ja. Ik overzie tot nu mijn leven. Hier sta ik vrij van eenzaamheid, mijn ware wezen weg te geven. Je moet er stilstaan op zijn tijd. Ja, denk ik, ja, potverdikke. En als ik nou naar die kraai kijk, dan is die zoveel... daar heeft hij zoveel meer diepgang gekregen. Oké, door de woorden. Ja. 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 Dat is juist het mooie van jullie twee. Dan Dat is het een is wisselwerking. fantastisch, ja. Maar, en dat hebben ze eigenlijk allemaal. Dat hebben ze allemaal. Dat is zo fantastisch. En deze vind ik ook erg mooi. Oh ja, de zwanen. Die zwanen. Volgzaamheid. Volgzaamheid vind ik ook zo briljant al. Wij die in dons de benen namen, door jonge dromen, groen als gras. Wij werden oude, wijze zwanen en weten nu hoe laat het was. Ja. Wij die een grote toekomst zagen, zien groen verleden achter ons. Je moet het met de hemel wagen, zodra je weg bent uit het dons. Tja. Dat is zinnen, hè? Ja, dat is echt heel erg mooi. Daar zit zo ontzettend veel in. Ja. Er zit natuurlijk ook veel van mezelf in, anders kun je dat niet schrijven. Dat is ook zo, tuurlijk. Tuurlijk, ja. Dat is het bijzondere. Ja. Goh. Dat Ja. jullie elkaar ook gevonden hebben in die zin, vind ik. Ja, dat Ja, ik is ben ook lichter geworden. door jou. absoluut. Ja, nou, Ja, zie je. echt Nee, wel. serieus. En kleuriger. Nou, Ja, nee, kleurig. ik heb Ja, het ook dat is in geweldig. Ja, fantastisch toch? Ja. Ja, dat is heel belangrijk. Dus de dank is wederzijds, wat dat betreft. Bijzonder. Ja, vind ik ook. Het zou vaker moeten, maar het zit er niet meer in. Nee. Nou, We mailen weer. ja, Hè? doen we. Koud roze wie het lân papier. Jahrenlang de hemel zwart als bibelkaft. Maar op een dij als je het verliezen, ter het gleurende kniepeeg van de groendig. Dan rissel rijnt het piepstal raaigers onder de kapen van een luchtblauwe skodder. En stierp het bobbeliers van de smooktafel de reer de slieden van een pakje douchekind. Dan tapest giele likje zin uit een blikje en roeken in werk molken hon naar de simmer. Dus de moddervette witte miele doen ze op het teenslippers van haar blauwe mandje. In de sleertswol laaien de zwannebloem als peerse dronken lappen naar de vingerbalken. Maar mechanisch vindt verweeg bezwatte voren de zijne blanke weerlucht van een snoek. Stoor en gries blauwe enkel te gebeden, dat wij in adem verlen, dat wij zwieten keert, niet eigen o heer net meer als jiske slakken, onbekwaam, dat vreugde en verbeelding binnen. Vallend jocht is ek jocht dat u staf valt. Sabbe ziek je ik alle dagen te belibjen en u te dragen. Als een intussen wat roegere en net meer zo'n montere man. Maar klonter je docht nog niet. En dat weet. Wat is in mins? Wat is in mins? In skat dat yn de namme sjocht, oer beammen, grien en muorren fljocht. Wat is in mins? Wat is in mins? In sinnefleach. In sinnefleach, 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 sinnefleach. In rimpel yn de ivichheid. In spoar dat opblinkt yn de nacht. In spoar dat opblinkt yn de nacht. In spoar dat opblinkt yn de nacht en yn de nacht ferdwynt. Hjoed bin ik safier dat ik my it klaai in klopjend hert boetseard ha. Bytiden laitsje ik ek noch. Bin ik oan it healwiizjen? Boartsje ik? Bin ik minske?